presence or absence of the absence of the infected material infection ရှိမရှိဟိုမှာ မူတည်ပြီးမှလည်း wound ကို classification ခွဲလို့ရပါတယ်ဒီမှာ 4 မျိုးခွဲထားတယ် clean wound clean contaminated wound contaminated wound and infected wound ဆိုပြီးမှရှိတယ်ဒီဥစ္စာကတော့ပို့ပြီးတော့မှ practical ဖြစ်ပါတယ် how to manage it will influence how to manage the wound ပေါ့နော်ဒီဥစ္စာကတော့အဓိကကျွန်တော်တို့ထားပြီးပြောသွားမှာပါပဲ clean wound ဆိုတော့ sterile clean environment မှာဖြစ်စေတဲ့ wound တစ်မျိုးပေါ့နော်အဲ့ဒါဆိုအဓိကကတော့ဒါတွေကတော့ဒီ operating theater ထဲမှာရတဲ့ operation ကြောင့်ရတဲ့ wound မျိုးတွေကို clean wound လို့ခေါ်ပါတယ် clean contaminated wound ကတော့ wound ဒီဓာတ်ရှာသွားတယ်အဲ့ဒါဆိုရင် clean contaminated wound ပါပဲနောက်တစ်ခုကကြတော့ operation လုပ်တယ်အဲ့ဒီမှာ elective bowel operation unit tract in မှာ operation လုပ်တဲ့ဟာမှာ they already have a normal colonized microorganism but they are not infected connected wound contaminated wound ကြတော့ foreign body တွေခါတဲ့လမ်းပေါ်မှာချော်လဲသွားတယ်ရှွန့်နေပေသွားတယ်ဒါတွေက contaminated wound တွေပေါ့နော် infected material ဖြစ်နိုင်တယ် bowel perforation ရတယ် like appendicitis တို့ strangulated hernia တို့ bowel perforation တို့ duodenal ulcer perforation ဒါကြ contaminated wound ဖြစ်သွားပါပြီ infected wound ကြတော့ sebaceous abscess တို့အဲ့ဒါမျိုးတွေပေါ့နော်ဒီဥစ္စာတွေဆိုလို့ရှင်တော့ infected wound perianal abscess လို့ဟာမျိုးတွေထဲထဲမှာ pus containing purulent breast abscess လို့ဟာမျိုးတွေဒါတွေကို infected wound လို့ခေါ်ပါတယ် why we need to manage it why we need to do that so wound ဟိုဘာမှမလုပ်ပဲဒီတိုင်းထားရင်သူကသူ heal ဖြစ်သွားမှာအနာကျက်သွားမှာပါပဲဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ကတော့ဒီ healing process ကို optimize လုပ်ပေးခြင်းတယ် healing process ကို optimize လုပ်ပေးခြင်းအပြင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့သူ့ရဲ့ natural cosmetically acceptable one နောက်တစ်ခုကတော့ functionally physiological functionally မှာဒီ near normal or norm back to normal ဒီအမျိုးရတယ် especially around the joint တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒါတွေကအရင်အရေးကြီးပါတယ် to reduce the complication အဲ့ဒါတွေပေါ့နော်ဒီဒါတွေအတွက်ကျွန်တော်တို့ wound healing ကို optimize လုပ်ပေးဖို့လိုပါတယ်ကျွန်တော်တို့အဲ့ဒါ optimize လုပ်ပေးဖို့ဆိုရင်ဘာတွေနားလည်ဖို့လိုသလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ how the wound is healed ဒီ healing process မှာကျွန်တော်တို့ second B မှာ physiology မှာသင်ခဲ့ရပါတယ် hemostasis pathology မှာလည်းသင်ခဲ့ရပါတယ်ဒီမှာ four phases ပါပါတယ်ဒီ four phases ကဘာတွေလဲဆိုတော့ they are overlapping the hemostasis so ဒါပါလို့ဆိုတော့ wound တစ်ခုရပြီဆို bleeding ရှိမယ်အဲ bleeding ကိုရအောင်လုပ်ပေးရမယ် inflammatory phase so the inflammatory cells တွေလာပြီးတော့မှခုနပြောတယ်ဒီ healing မှာပဲသူကအရင်အရေးကြီးပါတယ် proliferative phase epithelialization fibroplasia angiogenesis new blood vessel formation for granulation tissue and maturation phase and remodeling which become a finer thinner scar so the area overlapping ဖြစ်တယ်ဒီမှာကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် so hemostasis ကဘယ်အချိန်မှာစဖြစ်တယ်လဲဆို immediately after the injury so wounds ဆိုလည်း injury ပေါ့နော် whatever it is surgical or trauma is a type of injury injury တခုရပြီးတယ် bleeding ရပြီဆိုတော့ ਨੇ ဒါချက်ချင်းပဲဒီ hemostasis ရဲ့ function ကစပါတယ်ဘယ်လိုစလဲ vasoconstriction စတယ်စပြီးတော့မှ try to stop the bleeding it takes up immediately after the trauma up to 1 hour after that or just before after that you've got inflammatory phase so it may last up to 48 hours which is involved by the inflammatory cell macrophages and fibroblasts the proliferative phase usually start from day 1 to 14 days within 2 weeks so
everything is overlapping and everything happening at the same time, although we said hemostasis, inflammatory phase and proliferative phase. And after 2 to 3 weeks, we've got the wound and the scar maturation phase, usually up to 2 years to get a very fine scar formation. So this is also how we manage the types of healing again. So primary healing, secondary healing, and a delay primary healing. So how we manage that to optimize the accelerate wound healing. So primary healing my primary intention of the cover. Usually clean wound, fine scar, clean wound in my yame, the fine scar and cosmetic. Then already low my solution or lemma dali shadow, lemma dali shadow, Bama don't look say I'm a little do na heal pet or right. Now the next solution, Bama on Shiro, the now 4 to 6 to the Major Bama on me arrow. That's a body response. Hello, Baba, the gallo, the Malay twin hammer, clean wound incision. So how we manage it in the clean wound, we always make a stitch. Sorry, just go back to. So healing by secondary healing error, contaminated wound, clean contaminated infected wound in my general load, the wound will leave it open and then heal from the base of the wound. All the granulation tissue feel it from the base of the wound and then become a wound contraction and thick scar. Delay primary healing are the clean contaminated or contaminated wound alone. General second, they leave it open and then they have a wound recheck wound in 48 hours. And then we treat as a clean wound to enhance the healing process. Initial management of your wound to solution or general about the assessment of the patient on triage A, B, C, D, E, airway, breathing, circulation. Assess life-threatening situation, limb-threatening situation. From the beginning, local injury general error done to assessment of wound, general dart type of Tavara. The Naja the Bamabi in a solution of the Jaunari in the change solution, see our own PMS, our Miado and GP, the local solution at area, anyway, the medical or surgical or GP or anybody has to follow this steps. So hemostasis one below, how do we stop the bleeding? Very basic, credit here pressure and packing. Need to do a coalition bleeding out or chi, solution, pressure and packing, that media thing with those mouse on quality with pressure and packing, basic, need I'm at the could have now to call elevation are children young to take solution, legally young meow hard level and then Dinga Cholamala Mian solution Yabavi. Not who or Tony Kiva or Adiga or main arterial source or nanely block look at the bova. So make sure that you don't block completely and other things are surgical technique, suture, stitches, clips, Hemostasis 3 year body solution, general wound check logo. You won't check in order to look at the what is the damage like foreign body shan told payment. Now to EEGs on a copious
wash out ပါပဲ saline သုံးလို့ရတယ် betadine သုံးလို့ရတယ်ဒီဟာတွေရှိလို့ရှင်တော့အကောင်းဆုံးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အားလုံးနဲ့မှအကောင်းဆုံး saline water ပါပဲ copy s အများကြီးနဲ့တေးချာချာလုပ်ပေးလို့ရှင်တန့်သွားလို့ရှင်ဒါ healing ဖြစ်ဖို့ကမြန်ပါတယ် lacerated wound တွေဖြစ်သွားမယ်ဆိုလို့ရှင်လဲဒီ wound edge လေးတွေကို trim လုပ်ပေးရပါတယ်ဒါပေမဲ့အများကြီးcut လုပ်စရာမလိုပါဘူးထုတ်ပြစရာမလိုပါဘူးကျွန်တော် trim လုပ်ရ skin is the most valuable organ in our body ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အများကြီး loss မဖြစ်ချင်ပါဘူးလို့မျိုး handling လုပ်တဲ့အခါမှာလဲဒီ gentle handling ကလည်းအရင်အရေးကြီးပါတယ် the tissue around that is already traumatized and you don't want to add further trauma now abscess တွေပဲဖြစ်ပြန်ဆိုလို့ရှင်လဲတစ်ခါတည်းကျဆို abscess တွေကဒီ locule တွေနဲ့ရှိတတ်ပါတယ် especially ဘယ်မှာရှိတတ်လဲဆိုတော့ perianal abscess လို့ဟာမျိုးတွေဒီ breast abscess လို့ဟာမျိုးမှာဆိုလို့ရှင်ဒါ locule တွေရှိတယ်အထက်ထဲမှာ locule တွေအားလုံး open လုပ်ပေးရပါမယ်ပြီးရင် wash out ပေါ့နော်သေချာ wash out လုပ်ပေးရပါ so wound healing မှာ primary intention မှာဆိုလို့ရှင်တော့ဒီဘာကြောင့်လုပ်ပေးရလဲ healing ကအရန်ကိုမြန်သွားမယ်သူကျွန်တော်တို့ wound ကို close လုပ်ပေးလိုက်လို့ရှင်ဒီအဲ့လိုမျိုး close လုပ်မယ်ဆိုရှင်ဘယ်လို close လုပ်မလဲ without tension မရှိအောင်ကျွန်တော်တို့လုပ်ပေးရပါမယ် tension ရှိမယ်လို့ထင်လို့ရှင် tension releasing နည်းနည်းလေးအောက်ဖက်မှာဒီကတ်ကြီးလေးနဲ့ပြင်ညှပ်ပေးလိုက်ရင် tension လေးလျော့သွားပါတယ်အဲ့ဒါဆိုလို့ရှင်ကောင်းကောင်း heal ဖြစ်တာမြန်ပါတယ်အဲ့တော့ wound healing my secondary intention ဆိုဒီမှာကြည့်လိုက်လို့ရှင်သူခုန hematoma လေးတွေ့ရပါမယ် hematoma လေးတွေ့ပြီးအဲ့ဒီအောက်ဘက်ကနေမှဒီ polymorphs ဆို plasma cell အကုန်လုံးက neovascularization လာပြီးတော့မှ heal ဖြစ်သွားတယ်မှာ collagenous scar ဖြစ်သွားပါတယ်အဲ့ဒါဆိုလို့ရှင်တော့ဒီမှာ wound the scar tissue ကြည့်လို့ရှင်ပိုပြီးမှဒီ unsightly ဖြစ်ပါတယ်ပိုပြီးမှလည်းlarge unsightly scar ဖြစ်ဒီမှာ compared to the primary intention the scar tissue is very fine so နောက်တစ်ခုကတော့ကျွန်တော်တို့ဘလို့ကျွန်တော်ဒီနေရာလေးမှာတော်တော်ကြီးကိုဖြည့်ဆွတ်ထားပါတယ်အရင်တစ်ခေါက်တင်ထားတဲ့ဆာလို့ရှင်ပိုကြီးမှလည်းအရေးကြီးတယ်လို့ထင်လို့ပါဘလို့ local နဲ့ဘလို့ local ဘလို့အသုံးပြုအောင်လို့ဆိုတော့ local is a very good drugs for the closure of the wound but at the same time is very dangerous so ကျွန်တော်တို့အဓိကနှစ်မျိုးပါပဲ lidocaine နဲ့ bupivacaine မှာ lidocaine ကတော့ short acting ပါပဲချက်ချင်း injection ပေးလိုက်ပြီးလို့ရှင်ချက်ချင်းကို within 3 to 5 minutes ဆိုမှ action ရပါတယ်ဒီမှာ quicker onset and then shorter duration ပါ adrenaline နဲ့ရောသုံးလို့ရပါတယ်အဲ့ဒါဆိုလို့ရှင်တော့ vasoconstriction or less bleeding ပါဒါပေမဲ့မသုံးတဲ့နေရာတွေကတော့ distal digital block fingers တွေ toes တွေမှာမသုံးသင့်ပါဘူး ear lobule တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်မသုံးသင့်ပါဘူး nose မသုံးသင့်ပါဘူးနောက်တစ်ခုကတော့ penis penile block တွေပါတော့မသုံးသင့်ပါဘူး the safe margin dose ကတော့4 to 5 milligram per kilogram ဖြစ်ပါတယ် adrenaline ထက်လို့ရှိရင်နည်းနည်းလေးပိုပေးလို့ရပါတယ်7 milligram per kilogram ပါ bupivacaine ကတော့ adult မှာပဲ mainly သုံးပါတယ် children တွေမှာလုံးဝမသုံးပါဘူး so မှာ preparation နှစ်ခုရှိပါတယ် 0.25% နဲ့ 0.5% ပါသူရဲ့ safe dose ကတော့2 to 2.5 milligram per kilogram ပါ long acting 3 to 5 hours လောက်ခံပါတယ်ကျွန်တော်တို့ post operative period အတွက်အများဆုံးသုံးပါတယ် always aware about the toxicity and side effect always if you want to use volume just try to with the saline ကျွန်တော်တို့ lignocaine ကိုဘယ်လောက်ထိ titrate လုပ်လဲဆိုတော့ 100 ml 200 ml ထိကျွန်တော် 1% ကို titrate လုပ်ပြီးသုံးပါတယ်ချို့ operation တွေမှာ half life ကတော့ lidocaine ကတော့90 minute ပါပဲ bupivacaine ကတော့ 3 to 4 hours လောက်ကျန်ပါတယ် side effects are very common perioral numbness ပါးစပ်တစ်ဝိုက်မှာထုံလာတယ်လို့ပါးစပ်ထဲမှာတတ်ထုလိုမျိုးတစ်ခု
taste မျိုးရတယ်ဆိုရင်ဒါ it could be an earlier symptom and you have to be very careful about it. Dizziness, agitation, drowsiness, arrhythmia တွေရနိုင်တယ် respiratory arrest တွေရနိုင်တယ် hypersensitive reaction တွေရနိုင်တယ်နောက်တစ်ခုကဘာဖြစ်နိုင်တယ်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ hernia operation တွေမှာကျွန်တော်တို့ regional block တွေပေးပါတယ် GA နဲ့အတူတူကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင်ပေးပါအဲ့ဒါဆိုရင်တစ်ခါလေကျရင် patient တွေလမ်းလျှောက်လို့မရပါဘူး post op မှာသတိထားဖို့ပါ total regional block ဖြစ်သွားတာပါတယ်အဲ့ဒါပေမဲ့အချိန်တန်ရင်တော့ပြန်ပြီးတော့ပျောက်သွားပါတယ်ဆိုတော့အချိန်တစ်ခုပါပဲဒါကတော့ကျွန်တော်ဒါလေးပြကြလို့ပါ so levobupivacaine 2.5 million 0.25% ပါ so it can be used everywhere in epidural, intrathecal, peripheral nerve block, local. So not called lidocaine, there are 1% without adrenaline. General adrenaline draw you without adrenaline. Now to go with the retarm, patient will be through existing cardiac condition or general teeth habo lower, teeth and a tamar. And go do copy in a luna or do copy. အဲ့တော့ဘယ်လိုလေးတွေဆူချာသုံးလဲပေါ့နော်ဆူချာဆို non absorbable ဆူချာရရှိတယ် absorbable ဆူချာရရှိတယ် so absorbable ဆူချာတွေကတော့ generally ပြောလို့ရှိရင်ကြိုက်တဲ့နေရာမှာသုံးလို့ရပါတယ် except for the cardiovascular တွေမှာတော့မသုံးကြပါဘူးဒါပါလို့ they can be dissolved and then you're going to have a problem အဲ့တော့synthetic non-absorbable they are all you can also use everywhere except bowel urinary tract etc ဒီအဲ့ပါလည်းမသုံးကြပါဘူး cardiovascular မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ proline တို့တော့သုံးကြပါတယ်ဒါတော့ how to ကျွန်တော်တို့ close the wound ပေါ့နော်ဒါကတော့ mattress stitch လေးတွေပါ vertical mattress ပါဒါလေးကတော့ horizontal mattress ပါကျွန်တော်များသောအားဖြင့်ဒီ vertical mattress ကိုဒီ scalp wound တွေမှာအသုံးများပါတယ် so ဒါတွေက simple stitch တွေပါဒါလေးတော့ကြော်လိုက်ပါတော့နော်ကျွန်တော် so clean ခုနကတော့ clean wound တွေအတွက်ကိုကျွန်တော်တို့အဓိကထားပြီးပြောတော့တာပေါ့နော်ဒါ clean contaminated wound တွေမှာဆိုတော့ဘာတွေလဲပေါ့ so ကိုယ်စီကိုလူနာတရောက်လာပြီတခါတည်း4 to 6 hour late ဖြစ်သွားတယ် so it's already the wound has been contact with the environmental air or environmental factor တွေနဲ့ထိတွေ့မှုရှိသွားတယ်အဲ့ဒါဆိုရင်ကျွန်တော် we should close with the primary closure so you're going to look at how to stop the bleeding and then wash out and pack the wound usually we pack with dress with the saline soap whatever you know gauze never dress low we after 24 or 40 hours it didn't move it become cleaner you can close it with sutures contaminated infected wound ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့close မလုပ်ပါဘူးဒီတိုင်းမှာ daily dressing နဲ့ပဲ healing ဖြစ်သည်ဒီထားပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ human bite တို့ animal bite တို့ဆိုလို့ရှိရင်တတ်နိုင်တယ်လို့ကျွန်တော်တို့မ close မလုပ်ပါဘူးကျွန်တော်တို့စောင့်ကြည့်ပါတယ်ဘာလို့ဆိုတော့ it can cause risk of infection ရှိလို့ပါso ဒါကတော့ complication of the wound ပေါ့နော် so အဲ့မှာနှစ်မျိုးတော့ရှိပါတယ် hypertrophic scar နဲ့ keloid နဲ့ပါ hypertrophic scar ဆိုတာဘာလဲဆိုတော့ဒီမှာရှိတယ်သူကတော့ within the boundary of the scar tissue မှာပဲရှိပါတယ် they usually about 6 months and then usually they become settled ဒီဘက်ကဟာတော့ keloid ကလေးပါ they are just overgrowth beyond the boundary of the scar tissue ဖြစ်သွားတယ်ဆိုအဲ့ဆိုလို့ရှင်တော့တရားတွေက they can cause they can change to malignancy လေဆိုတော့အဲ့ဒါလေးတော့ခယူဆိုင်ပြီး monitor လုပ်ဖို့တော့လိုပါတယ်ဆို
ဒီနေ့ကတော့ကျွန်တော်ဒီလောက်ပဲဒီ theoretically မှာတော့ကျွန်တော်ပြောပါပြီနောက်ပိုင်းဆိုလို့နောက်ပိုင်းကတော့ကျွန်တော် quiz လေးတွေပဲဆက်သွားပါတော့မယ် so အဲ့မှာလဲဒီ wound ရဲ့ဒီ management မှာ complication လေးတွေကဘာရှိလဲဆိုတော့ဒီ hypergranulation ဒါမှမဟုတ် overgranulation ဆိုတာရှိပါအဲ့ဒါဘာလဲဆိုတော့ခုနကဒီအထူးသဖြင့်clean contaminated wound နဲ့ infected wound တွေမှာဖြစ်တတ်ပါတယ်ဘာလို့ဆိုတော့ they are healed by the secondary intention we wait for granulation tissue to become a scar so အဲ့မှာဆိုရင် over granulation tissue ဖြစ်ပြီးမှာ heal မဖြစ်တော့ပါဘူး it takes about 2 to 4 weeks and then still discharging so အဲ့ဒါကိုလည်း proud flash လို့လည်းခေါ်ပါတယ်အဲ့ဒါဆိုတော့နည်းနည်းလေး wound department တွေလုပ် curate လေးနဲ့လုပ်ပြီးလို့ရှင်ပြန်ပြီးတော့ fresh wound ပြန်လုပ်ပေးတဲ့သဘောပါပဲ hypertrophic scar ကျွန်တော်ခုနပြောပြီးပါ keloid ကျွန်တော်ခုနပြောပြီးပါ sinus တွေ fistula တွေဖြစ်တတ်ပါတယ်အဲ့ဒါတွေကဘာကြောင့်ဖြစ်တယ်လဲဆိုတော့ခုနပြောတဲ့ဒီ the wound become part of the wound heal မဖြစ်ဘဲနဲ့ဒီ foreign body တွေရှိနေ infection တွေရှိနေကျန်တဲ့ part of the wound က heal ဖြစ်သွားတယ်နောက်တစ်ခါက heal မဖြစ်တော့ဆိုတော့အဲ့ဒါ sinus fistula ဖြစ်တာပါ chronic wound ကျွန်တော်နည်းနည်းလေးဆက်ပြောပါပြီးလို့ရှင်နောက်တစ်ခါ management of the underlying cause so ဒါတွေကတော့ chronic wound တွေပါပဲ more than 6 months ကြာထိ heal မဖြစ်ဘူးဆိုရင်တော့ chronic wound လို့ကျွန်တော်တို့ပြောနိုင်ပါတယ်အဲ့ဒါတွေကဘာတွေလဲဒီ pressure sore တွေရှိတယ် diabetic ulcer တွေရှိတယ် venous ulcer တွေရှိတယ် arterial ulcer တွေရှိပါတယ်အဲ့ဒီ၄ခုမှာကြည့်မယ်သူတို့ရဲ့ characteristic တွေကဘာတွေလဲဆိုတော့ pressure sore ကတော့ဒီအများဆုံးဘယ်တွေမှာရှိလဲ pressurized area တွေမှာရှိတတ်ပါတယ်အထူးသဖြင့် mobility မကောင်းတဲ့လူတွေ stroke တို့ပါတော့ back of the head ear lobule so shoulder elbow ဒီရတဲ့ where all the pressure area against the bone ပေါ့နော်ထက်ခြားသူက skin အောက်မှာ bone မှရှိတော့ဆိုတော့အဲ့ prolong pressure ဖြစ်တဲ့နေရာမှာဖြစ်တာပါဒီကတော့ diabetic ulcer ဘယ်မှာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဒီသူက diabetes mellitus မှာ microvascular disease နဲ့ဒီ sympathetic nervous system ကိုသွားထိတဲ့အခါမှာဆိုရင်ဘာဖြစ်မလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ arch ရဲ့ anatomical position ပြောင်းသွားပါတယ်ပြောင်းသွားပြီးအဲ့မှာ pressure ဖြစ်သွားတယ် sensation ကလည်းမကောင်းတော့ဘူးဆိုလို့ရှိရင်သူတို့ကမသိတော့ကြောင့်ဒီဟာတွေဖြစ်တယ်အများဆုံးပဲ heal မှာလည်းဖြစ်ပါတယ်ဒါတွေက typical diabetic foot pattern မှာဒါကတော့ venous ulcer ပါ around the ankle မှာဖြစ်ပါတယ်ဘာကြောင့်ဖြစ်တယ်လဲဒါကတော့ဒီ white cell တွေကဒီမှာ red cell တွေဒီ extravasate ဖြစ်ပြီးမှဖြစ်တာပါကျွန်တော်ဒီရေတော့မသွားတော့ပါဘူးဒါကတော့ arterial ulcer ပါ so arterial supply ကပဲအနည်းဆုံးဖြစ်တဲ့ tip of the toe ဆို tip of the finger ဆိုမှဖြစ်တာပါကြည့်လို့ရှိရင် pantic ပေါ့ very painful ပါ so chronic wound တွေဘယ်လိုများ care လုပ်မလဲဆိုတော့ regular အဓိကကတော့ prevention ပါပဲ prevention is all the best for the chronic wound ပေါ့နော် so diabetes ရှိတယ်ခုန venous problem တွေရှိတယ် leg swelling တွေ lymphatic edema ရှိတဲ့လူတွေမှာ arterial problem တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်သူတို့ medical education ပေါ့နော် so ဘယ်လိုနေရမလဲကိုယ်ဘယ်လို look after လုပ်ရမှာဆိုသင်ပေးထားရပါမယ် stroke လူနာတွေမှာဆိုလို့ရှိရင် regular mobilization တွေ risk factor တွေကိုကျွန်တော်တို့ prevent လုပ်ပေးရပါမယ်ပြီးလို့တကယ်တမ်း wound တွေဖြစ်သွားမယ်ဆို regular wound care dressing is very important ပါ and then correction of the underlying disease ဘယ်အချိန်မှာ surgical intervention လုပ်မလဲဒါလည်းဟုတ်တယ်ဖြစ်ပါတယ်နောက်ပြီးတော့ကျွန်တော်ခုနပြောသလိုပါပဲဒီ basic principle ဒီ၄ခုပါဒီ၅ခုပါပဲ awareness of potential complication possible outcome always aware about what could happen အရင်ရေးကြည့်ပါဒါတော့ကျွန်တော် quiz လေးတွေစတော့ပါမယ်ဟိုကျွန်တော်တို့
a pay the order below page the chat line about a pay the down on them, no? Oh, yeah. Chat Marvel or chat go Palo Yame. Yeah. Hola, Palo Yama, not just G line. Yeah, we do it. Okay, those are general blue. Following statements are correct, no? General. So the clean wound is usually happen in a clean environment, such as in the operating theater. You know, only the main one lady alone, you know, low Hari alone, you know, all true. Okay, Mama recommend, you know, Pinya Sana, you know, the alone or the re collect pian losage in the wall, go Mama. Not who to our man. The Ale di time of original statement lady alone the so wound healing is localized event which separate 4 phases occur one after another. So the wound healing at the phases influence go below manage low mass, influence low bar. Wound healing is a systemic process where all 4 overlapping phases occur. So this is a contradictory MCQ, no? Hemostasis occur about half an hour following the initial trauma. In inflammatory phase, platelet play a key role. Hemostasis phase is followed by inflammatory phase, then proliferative phase and remodeling. Sorry, where is that? Chat box. Okay. True or false by Yebe Umame? Wound healing is localized event with the 4 separate phases. Well, and number 2 is true or false? Oh, false. Okay. Number 3 is wound healing is a systemic process which 4 overlapping. So that is true. Yes. Hemostasis occur about half an hour following the initial trauma. Number 4 is false because the hemostasis occur immediately after the trauma. So inflammatory phase platelets are key role. Number 5 is false. Inflammatory phase lotion in a row. Hemostasis phase is followed by the inflammatory phase, then proliferative phase and remodeling. Number 6 ကမှန်ပါတယ်ခင်ဗျာကျွန်တော် number 9 သွားပါမယ် So number 9 ကတော့ဗာလဲဆိုတော့ clean wound surgical wound can be closed to heal by what is that? Primary intention. So the true or false, that's mama, right? Contaminated wound or infected wound can be left open to heal by the secondary intention. True or false? Mama, right? Number 9, lidocaine is a short-acting local anesthetic agent which can last up to 1 hour. Number 9. Number 9 is true. Lidocaine is short-acting. So that is
True. Lidocaine and adrenal can be used in case of digital block to reduce the bleeding. Lidocaine and adrenaline digital block and artery sheet as it is fault. It can cause severe vasospasm, vasoconstriction, and then you can lose the digit. So it maton them out. So digital block to ear lobe, nose to P9 block to lidocaine with adrenaline maton them out. So maximum dose for the lidocaine is 4 to 5 milligram per kilogram. So lidocaine. Lidocaine 4 to 5 milligram payload. So bupivacaine can be safely used both adults and children under 14 years old. True or false? So bupivacaine should only be used in adult. So total volume for the bupivacaine is 2 to 2.5 milligram per kilogram. It is a long-acting local acid that can be last for 2 to 3 hours. 13. Post operative block in a pay target lotion. Post operative pay on that. So earliest signs, number 14 are earliest sign for the side effects of local anesthesia can be perioral numbness or metallic taste. True or false? You have to be very, very careful about that. It can be a toxicity or overdose. So drowsiness, agitation, arrhythmia can be side effects of the local anesthetic agents. True. Not no? So 1%, 70 kg percent, safe dose of 1% lignocaine is and bupivacaine is hello. OB 280 milligram and 140 milligram. Resolution males of low PM. Milligram payload below home. Quad GB muscle go Tamulas the Damalaco Naso go up your trouble.
yes, how to so yeah, those are 280 milligram and 140 milligram is right. So I'm going back to, okay, let's do the other one and then I'll going back to other to that. So 55 kg lady, a safe dose of 1% lignocaine and bupivacaine is 17. So correct. So I'm going back to that little picture. So the bachile lotion, that 0.25% ပေါ့နော် bupivacaine အဲ့ဆိုလို့ရှိရင် 2.5 milligram per ml. So they are 20 for 10 ml bar, so 25 milligram per 10 ml. Maybe no. So 110 ml solution, so 40 ml, no? Roughly. So 140 milligram solution. Roughly 55 ml solution. So lidocaine solution, that 5 ml, 1%. 5 ml, 2 ml la 5 ml la 10 ml la so balance 1% ဖြစ်တဲ့အတွက် 50 milligram and 5 ml. Okay, no? So 220 milligram solution ဘယ်လောက်ရှိမလဲ 40 ml roughly 45 mils. ဒီခုန70 kilogram percent solution ဘယ်လောက်ရှိမလဲ 55 ml အဲ့လောက်ရှိမှာရလားမသိ Okay, so ကျွန်တော်ဒီဟာလေးကိုလေနည်းနည်းလေးဟိုဒီတစ်ခေါက်မှာတော်တော်ကြီးကိုကျွန်တော်ထည့်ပေးထားပါတယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့တွက်ပုံတွက်နည်းအရန်ရေးကြည့်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကကျတော့ကိုကဒီထက်ပိုပြီးမှလိုမယ်ထင်လို့ရှိရင် always titrate လုပ်ပါခုနပြောတဲ့ normal saline နဲ့ titrate လုပ်ပြီးတော့ပေးပါ overdose မပြောနဲ့ always keep it at the lower dose level မှာထားပါအဲ့ဒါအရန်ရေးကြည့်ပါတယ် So now the commonly to a hard who now so many quiz lacerated traumatic scalp wound should be closed with the interrupted mattress stitch using non-absorbable suture after wound inspection. Malamadi. The earlier religion or the practically a young about lacerated scalp wounds or baby will calm, although it is looks like contaminated. So always you can close it. The hour the near young low into shame at while low tower. Pili or initial who are lady the low bar, but the question is she only.
ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆရာဟိုဟာ ဟုတ်ကဲ့ တကယ်ကို right ဟိုဟာ amount ဒီ ဟုတ်ကဲ့ အရင်လည်းမများအရင်လည်းမနည်းပဲနဲ့ ဟုတ်ကဲ့ တကယ် interesting ဖြစ်ပါတယ်ဆရာကျွန်တော်တို့တော့ဟိုဟာဟိုဆိုတော့ဟိုမေးခွန်းလေးတွေကတော့ဆရာ ဟုတ် ဒီ ကဲ့ မှာသူ chat box မှာမေးထားတာတော့ဆရာပထမဆုံးကတော့ how to differentiate contaminated and infected wounds as both have infected material ပါဆရာ ဟိုဒီ infected material infection ရှိနေပြီဆို infected wound ဆိုတာတော့ဒါ basically တဲ့မှာ pus တွေရှိနေမယ် purulent fluid တွေရှိနေမယ်ဒါဆိုရင်ဒါ infected ပါcontaminated ဆိုတာကတော့အဲ့လိုမျိုး pus ဆို purulent fluid တွေမရှိပါဘူးအထက်ထဲမှာအကယ်၍ perforated bowel ဖြစ်နေတယ်အထက်ထဲမှာအကုန်လုံးက scatter ဖြစ်နေပြီတခါလေကိုကဒီ injury ရသွားတယ် injury ရသွားပြီလို့ဆိုရင် injury ကတခါလေ short နေသေးတယ်အကုန်လုံးပေနေမယ်ဒါတွေက contaminated ပါဒါတွေက infected မဟုတ်ပါဘူး infected ဆို already infection signs of infection is there so အဲ့ဒါ infected ဒီ contaminated wound မှာတခါလေကိုဟို basically တခါလေဘယ်လိုပြောရမလဲကို injury ရတဲ့နေရာမှာတခါအဲ့မှာဒီကျွဲတွေနွားတွေရဲ့တခါလေအဲ့လိုမျိုးမစင်နေပါတယ်ရှိတယ်ဘာညာအဲ့ဒါပေသွားတယ်ဒါ contaminated ပါ they are not infected သဘောပေါက်လားတော့မသိဘူး infected ဆိုတော့ sebaceous abscess လို့ဟာမျိုးတွေ breast abscess လို့ဟာမျိုးတွေ perianal abscess လို့ဟာမျိုးတွေထဲမှာကိုတခါလေ pus forming ဖြစ်နေပါပြီဟုတ်ကဲ့ဆရာဟိုကနောက်မေးခွန်းတစ်ခုကတော့ဆရာတော့ how frequent do you need to do wound dressing and debridement after first debridement ဆရာ usually ကတော့ဟို wound သေးတယ်ဘာညာဆိုလို့ရှင်တော့ usually 24 to 48 hour ကိုယ့်ပဲဒီ judge လုပ်ရမှာပါပဲ initial infection တို့ initial ဒီ contamination တော့ဘယ်လောက်များသလဲပေါ့နော်အဲ့ဒါကြည့်ပြီးတော့မှဒါ usually 24 to 48 hour တွင်းမှာ second look ပြန်ကြည့်ရပါမယ်အကယ်၍အဲ့လိုမျိုးဒီ the wound မှာဟိုဖြစ်နေပဲအထက်ထဲက discharge ရလဲအများများနေပဲဆိုလို့ရှိရင်တော့တခါတလေမှာတစ်နေ့နှစ်ခါသုံးခါလောက်တော့ပြန်ကြည့်တယ်ဘာကြောင့်လဲဖြစ်နေတာလဲပေါ့နော်ဆိုတော့တချို့ wound တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်4 to 6 hour လေးကို dressing change တွေပါလုပ်ချင်လုပ်ရမှာပါit depends ပါဒါပေမဲ့ generally ဆိုလို့ရှိရင်တော့clean လဲဖြစ်တော်တော်ကြီးကိုလည်း clean ဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ကိုကလည်း wound ကိုပိတ်ချင်တယ်ဦးဆိုလို့ရှိရင်တော့48 hour လောက်ထားသင့်ပါတယ်သူ့ပြင် abdominal wound တွေပါဆိုရင်တော့48 hour လောက်ထားပါတယ်အောင်ဆိုတော့သူ့ကို GA နဲ့လုပ်ရလို့ပါ local နဲ့လုပ်ရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဘာမှပေးစရာမလိုဘူးဆိုတော့ကျွန်တော်စိတ်ကျွန်တော်24 hour လောက်ဆိုကျွန်တော်ကြည့်တယ်လို့ထင်ပါတယ်ဘယ်မှာတော့ဒီကိုလေဟို fast and hard rule တော့မရှိပါဘူးဟုတ်ကဲ့ပါဆရာနောက်မေးခွန်းတစ်ခုကကြောဆရာ how to choose between lidocaine and bupivacaine ပါဆရာကိုလုပ်တဲ့ procedure မှာမူတည်တာပေါ့နော်ဒီကိုလုပ်တဲ့ procedure အသိလဲအကြာကြီးမဟုတ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ခဏ short ခဏပဲလုပ်ရမယ်ဆိုတော့ဟာဆိုတော့ lidocaine ပဲသုံးကြတော့ပေါ့ action လည်းမြန်လဲလာတယ်ဒီဆိုတော့ချက်ချင်းလုပ်ချက် surgeon ဆိုတာသိပြီးအချိန်မစောင့်ကြဘူးလေဆိုတော့ချက်ချင်းလုပ်ပြီးသူကသူပြေသွားတာပဲဆိုတော့နည်းနည်းလေးအချိန်ကြာမဲ့ဟာဆိုရင်တော့ long acting ကိုသုံးတာပေါ့နော်ဆိုများတစ်ခါတလေကြာဆိုရင်ကျွန်တော်နှစ်မျိုးစလုံးလည်းပေါင်းပြီးသုံးပါတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါဆိုလို့ရှင်တော့အဓိကတော့ပြဿနာပါ dose calculation မှာဒုက္ခရောက်တတ်ပါတယ်အဲ့တော့သုံးမယ်ဆိုလို့ရှင်တော့တစ်မျိုးတည်းပဲသုံးပါ lidocaine ဒါမှမဟုတ် bupivacaine တစ်မျိုးတည်းပဲသုံးပါဟို bupivacaine သုံးမယ်ဆိုလို့ရှင်လည်းသူကlong acting ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ကောင်းတယ် it is good because you got more time to do the procedure another bad thing is that you have to wait a bit longer if just in case you want to observe the patient to prevent that side effects so it depends on ပါကျွန်တော်တို့ကတော့များသောအားဖြင့်
lidocaine ကိုအသုံးများပါတယ် post operative pain relief ကိုပဲကျွန်တော်တို့ bupivacaine ကိုအသုံးများပါတယ် procedure ဆိုရင်တော့ lignocaine ပဲသုံးပါတယ် Okay, Vasia. Now, make on the quarter, which patient needs adrenaline and lidocaine? Which patient should not use adrenaline and lidocaine? Adrenaline should be, you can use everywhere except kuna general the distal digital block to ear lobe to nose to P9 block to circumcision about low that camera low wow matone them out. So Babajang or the area NR3 and NR3 sheet and severe vasoconstriction yada bare, and you can have the infarct with on it, but the infarct yadology that you can lose the tissue. So you the let's how you the who don't know. Chui Toby Piat water or pitch my pim, and I'm let take my the patch like they were not hard the infarct yard water or any lady. So Nenelli you cycle or low are. Janani about Condon, but the general laws are general Barbrosi, general adrenaline laws, a lower matoma, which are also Mashiva. So Aranellogian general special town you are. So a digger of the trauma rima atomia, trauma rima, do it what a nera one. Okay, Vasia. Now, make on the quarter. How copious in debridement, Vasia? Or the who are the yeah, wound debridement or below. How Palauti low amle. Wash out low. Or the arrow who blew young like clean pit wadi tea. Clean pit wadi tea who the wounded they lay or liters a doubt or lose the arrow malova, the hare or wounded they lay so general syringing no cover, syringing so about hare syringing you push low, and the clean pit wadi. Clean pit or manakadonga, not a clean pit wadi the Java, we larger wound solution of general liters and liters of general donga. Teramashi abdominal wound about the heart general the heart lays 4 to 6 liter of donga. It depends on size of the wound, size of the wound and the amount of the foreign bodies, but blouching it on moody. Now, Megon, do you need to dilute one giving lignocaine? You don't need to. You don't need to dilute, but titrate, no? Titrate lows malova. In every case, to go out the procedure theme as solution, Luna Lacuna 70 kg at least lao shime, go a dose in Yai Peluya, so Guapiadabo, no? Time small patient, go low by procedure, let go nearly an LHG solution. You need a volume, volume loaded to go dilute low beta, dilute load a solution. 10 mil of the one, so 50-50 like yolo yaba. General miado up 50-50 yoba, the 10 mil 1%, another 10 mil of the saline bed, the oil lotion, 0.5% yaba. Alumio, no, go volume I don't know. At the same time, so the volume yada John Terema, the saline tissue like dioxide low beta pedova, I poema the plane by popola, that other like the cook alma. So volume yada. It depends on my general procedure to cool low solution. One of the procedure we usually use some Balauti toneless or general 1% lignocaine or 500 ml saline at general toma, about the general aniama, Biai don't all over 100 ml, 200 ml out at the toma, alauti or toma. Okay, Vasia. Now, make on the quarrels, how to choose suture materials and technique in trauma patients. A trauma solution or the other
clean နဲ့လုပ်ပြီးသွားပြီ contamination နဲ့တိတ်မရှိဘူးဆိုလို့ရှင်တော့ဒီ interrupted suture simple suture ကိုကျွန်တော်သုံးပါတယ်ကျွန်တော်ပြန်နောက်ဘက်ပြန်သွားလိုက်ပါမယ်အဲ့ဒါပိုမျက်စိထဲမြင်သွားလိမ့်မယ်ဒီမှာပဲဒါ simple suture ပါဒီ A ပေါ့နော် simple interrupted ဒါအသုံးများပါတယ်အဲ့ဒါတော့လွယ်ကူကူရှင်းရှင်းလင်းလင်းပါပဲဒါလည်းပြီးသွားပြီပေါ့နော်အကယ်၍ the wound ကလည်း wound become after 2-3 days မှာ infection ရတယ်ဆိုတော့ stitch လေးတစ်ခုနှစ်ခုလို့ဖြုတ်လိုက်တယ်အကုန်လုံးဖြုတ်เสียအောင်မလို့တော့တစ်ခုနှစ်ခုကိုဖြုတ်လိုက်ပြီးမှ open လုပ်လိုက်လို့ရှင် drain ဖြစ်သွားတာပေါ့နော် corner လေးတွေဒါကတော့ mattress suture တွေပါ mattress suture တွေကတော့ little bit tension ရှိတဲ့နေရာ wound ကလည်းရှိတယ် tension လည်းရှိတယ် bleeding လေးလည်းနည်းနည်းရှိနေတယ်ဆိုလို့ရှင်တော့ကျွန်တော် mattress ကိုသုံးပါတယ်အထူးသဖြင့် scalp wound တွေမှာပါအဲ့ဒါဒီအထူးသဖြင့် scalp က bleeding ရတဲ့နေရာမှာတော်တော်ကြီးကို control လုပ်ရတာခက်ပါတယ်အဲ့တော့ instead of controlling the bleeding so ကျွန်တော်တို့ usually ကတော့ဒီ mattress suture vertical mattress suture ကို deep bite ယူပြီးမှဟိုအောက်မှာတွေ့အဲ့လိုမျိုး deep bite ယူပြီးတခါတည်းပိတ်လိုက်တာပါပဲပိတ်လိုက်လို့ရှင်ဒီတခါတည်းတွေးထပ်တာလိုက်တိတ် wound လည်း close လုပ်ပြီးသားဖြစ်သွားပါတယ်ပြီးတော့ wound ကိုတော့ပြန် check လုပ်ပေးရတာပေါ့နော်နောက်ပိုင်းမှာ abscess တွေပဲဖြစ်တယ်လို့အဲ့လိုမျိုး abscess ဖြစ်သွားလို့ရင်ဒီ stitch တစ်ခုနှစ်ခုလုံးကိုဖြုတ်လိုက်တာနဲ့ drain ဖြစ်သွားတာပါပဲအကုန်လုံးဖြုတ်เสียအောင်မလုပ်ပါဘူးဒီ suture material ကတော့များသောအားဖြင့်ကျွန်တော်တို့အဓိကသုံးတာကတော့ဒီ non absorbable ပါပဲ either epsilon nylon ဒီကတော့ cheap ဖြစ်ပါတယ်ဘာမှမရှိဘူးဆိုလို့ရှင်တော့ silk သုံးလို့ရပါတယ် cotton သုံးလို့ရပါတယ်ကျွန်တော်တို့ training ဘွားတော့ cotton လည်းသုံးရပါတယ် silk သုံးရပါတယ် abdominal closure တော့ cotton တို့ silk တို့ကျွန်တော်တို့သုံးရပါတယ်တခြားဒီဟာတွေကတော့ elective လည်းဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှင်တော့ဒီ monocryl တို့ bicryl တို့ဒါတွေသုံးလို့ရပါတယ်ဒီ natural ဖြစ်တဲ့ collagen ကတော့အခုလက်ရှိမသုံးကြတော့ပါဘူး catgut ပေါ့နော်ဒါတွေကတော့ choice of the suture material ပါပဲအကုန်သုံးလို့ရပါတယ်ဒီ clean ဖြစ်တဲ့ environment မှာဆိုလို့ရှင်တော့ absorbable stitch တွေသုံးလို့ရအဲ့ဒါဆိုရင်တော့ better results ပေါ့နော် clean contaminated ဆိုလို့ရှင်တော့ non absorbable epsilon nylon silk cotton တွေသုံးလို့ရပါတယ်ကဲပါဆရာနောက်မေးခွန်းတစ်ခုကတော့ဆရာသူက why we need to soak with saline ပါဆရာwhy do we soak with saline ဆိုလို့ရှင်တော့ကျွန်တော်မေးခွန်းကကျွန်တော် clean လုပ်တဲ့သဘောပါပဲ saline ရလို့တော့မဟုတ်ပါဘူး water လုပ်လို့ရတယ် sterile water is the best ပါပဲဘာလို့အလွယ်တကူလည်းရနိုင်တယ်ပေါ်လဲပေါ်တယ်ကိုလည်းရေချက်အေးပေါ့နော်ဘာလို့ပြောလို့ရှင်တော့ရေချက်အေးနဲ့ခါလေးလှုပ်လိုက်တာပါပဲခြံတဲ့ betadine တို့ဘာလို့ကတော့ if you can get it is the best ပေါ့နော် antiseptic solution so water နဲ့ dilution ပါပဲအဓိကတော့ soak with water or saline is a dilution method ပါပဲအထက်မှာ100 gram infection ရှိနေဆိုရင်ရေ100နဲ့လုပ်မယ်ဆိုလို့ရှင်သူက 1:1 ဖြစ်သွားတော့ရေ1 liter နဲ့မှလုပ်မယ်ဆိုလို့ရှင် 1:10 ဖြစ်သွားတော့အဲ့သဘောမျိုးပါပဲ dilution technique ပေါ့ဟုတ်ကဲ့ပါဆရာနောက်မေးခွန်းတစ်ခုကတော့ do we need to cover with gauze and bandage after dressing ပါဆရာကောင်းbandage လိုချင်လဲလို့မလိုချင်လဲမလိုဘူးပေါ့နော်အကယ်၍ကို့မှာအဲ့လိုမျိုးတခုနဲ့ဖုံးစရာရှိလို့ရှင်တော့လေရတာပေါ့တခုနဲ့မှဖုံးစရာမရှိဘူးဆိုလို့ရှင် bandage လေးအုပ်ထားလိုက်တာပေါ့နော်ဒါပါပဲဟိုဒီကိုထည့်ထားတဲ့ dressing လေးကိုအဲ့နေရာမှာကိုကရှိနေစေချင်တာဟုတ်ဆိုတော့မြဲခိုင်မြဲရှိနေရာမရွေ့စေချင်ဘူးလေ trauma တွေမရစေချင်ဘူးအကယ်၍ကိုထည့်ထားတဲ့ dressing ကအဲ့နေရာမှာကွာသွားမယ်ဆိုလို့ရှင်တခါတည်းအထဲကနေမှ discharge ထွက်နေမယ်ဆိုတော့မကောင်းဘူးလေဆိုတော့အဲ့ဒါ gauze နဲ့ bandage နဲ့လုပ်ထားတာအကောင်းဆုံးပါ it depends on where it is လက်တို့ခြေထောက်တို့မှာဆိုရင်တော့ gauze နဲ့ bandage နဲ့လုပ်လို့ရတာပေါ့နော်ကျန်တဲ့ခေါင်းတို့ရင်ဘတ်တို့ဘာလို့ဆိုလို့ရှင်တော့ကျွန်တော်တို့ဟို plaster လေးနဲ့ tape လေးနဲ့ပတ်ကတ်ထားပေးရတာပေါ့ဟုတ်ကဲ့ပါဆရာနောက်မေးခွန်းတစ်ခုကတော့
when to stop daily dressing ပါဆရာ daily dressing it depends it ကိုကြည့်နေရင်လည်းတခါတည်း dry လည်းဖြစ်လာပြီး scalp formation တွေလည်းဖြစ်လာပြီးဆိုလို့ရှိရင်တော့ daily dressing မလိုတော့ပါဘူးများသောအားဖြင့်ကျွန်တော်တို့အဲ့လိုမျိုးဒီတဖြည်းဖြည်းနဲ့ wound ကလည်းသေးလာတယ်ဆိုလို့ရှိရင်များသောအားဖြင့်ကျွန်တော်တို့ဘာခေါ်လဲဆိုတော့ dry dressing လို့ခေါ်တယ်ဒီဖွင့်ထားပေးလိုက်တော့နော် wound ကိုတခါတည်းဖွင့်ထားပြီးတနေ့ကို4-5-6 နာရီလောက်ပြင်ကလေနဲ့ထိခိုင်းလိုက်တယ်လေနဲ့ထိခိုင်းလိုက်ပြီးတော့မှသူကသူခြောက်သွားတာပဲအဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်တဖြည်းဖြည်းနဲ့1 ရက် 2 ရက်ဆိုရင်များသောအားဖြင့်ကျွန်တော်တို့ဒီတိုင်းပဲ open dressing ပေါ့နော် open dressing လုပ်ခိုင်းထားလိုက်တယ်ညအိတ်ခါနီးလောက်မှာပဲဟို dressing ကိုအုပ်ထားလိုက်ဘာလို့ဆိုအိပ်ပျော်နေတဲ့အချိန်မှာမထိခိုက်အောင်ပေါ့ so it depends on how is that wound is changing about ကိုယ့်အကို judge လုပ်ရမှာပါများသောအားဖြင့်ကတော့ ဟုတ်ကဲ့ပါဆရာ now မေးခွန်းကတော့ how often do regular wound care and dressing in burn patient ပါဆရာ အဲ့ဒါတော့ ban ဟို revision လုပ်လို့ရှင်ဒါလေးပြောပြပါလိမ့်မယ်ခင်ဗျာဟိုဒါကတော့ကျွန်တော်တို့ wound ကိုဒီ generally ပြောလို့ရှင်တော့လေ burn patient ကတော့လေဟို it depends on size ပေါ့နော်များ size သေးလို့ရှင်တော့များသောအားဖြင့်ကျွန်တော်တို့က20 every day or every other day ပေါ့နော်တကယ်အကယ်၍size ကြီးတယ် burn area များတယ်ဆိုတော့ general anesthesia နဲ့လုပ်ဖို့သင့်ပါတယ်အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်တော့ every 48 to 72 hour ပါဟုတ်ကဲ့ပါဆရာနောက်ဆုံးပွဲမှာဘာ Sofra 2ကတော့အဓိကကတော့ဘာလဲဆိုတော့ wound ကို sticky မဖြစ်အောင်လို့သဘောပါ burns မှာဆိုတော့တခြားဘာမှတော့အထူးတွေတော့မရှိပါဘူးနောက်တစ်ခုက do we need to bend the needle when injecting the liquid okay bend လုပ်လို့ရှိရင်တော့ကောင်းပါတယ်ကျွန်တော်လည်းအမြဲ bend လုပ်ပါတယ်အဓိကရည်ရွယ်ချက်တဲ့ needle bend လုပ်တဲ့သဘောကတော့ဘာလဲဆိုတော့ဒီအကယ်၍ကျွန်တော်ရဲ့ specialty ကတော့ operation လုပ်လို့ရင် chest wall နားမှာလုပ်ရတယ် chest wall နားမှာလုပ်ရတော့ local injection ထိုးမယ်ဆိုလို့ရှိရင် I don't want to get any pneumothorax or things like that လေဆိုတော့ any complication မရအောင်သဘောပါပဲဆိုတော့ band လုပ်လိုက်ခြင်းအပြင်ဒီ direction of the needle ပြောင်းသွားတာပေါ့နော်ဆိုတော့ it's a good idea လေdo we need to clean saline betadine or no not antibiotic cream ကကျွန်တော်တို့ wound မှာတိတ်မသုံးပါဘူးခင်ဗျာsaline ကတော့ yes တတ်နိုင်လို့ရှင် saline နဲ့ပဲဆေးပါ betadine နဲ့ရလို့ရှင်တော့ကောင်းပါတယ် betadine ကတော့အကောင်းဆုံးပါသူက antiseptic solution ဆိုတော့လေဘာမှမရှိလဲ saline နဲ့ပဲဆေးပါ saline နဲ့ဆေးပြီးလို့မရလို့ granulation tissue နည်းနည်းရှိလို့ရှင်အဲ့ဒါနည်းနည်းလေး curate လုပ်ပေးလိုက်တဲ့သဘောပေါ့နော်အဲ့ဒါဆိုလို့ရှင်တော့ healing မြန်တာပေါ့နောက်တစ်ခုကအဲ့လိုမျိုး over granulation တွေပါဆိုလို့ရှင်လည်းလုပ်လို့ရပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ပါဆရာနောက်မေးခွန်းတစ်ခုက how about antibiotic role in various type of wound ပါဆရာကျွန်တော်တို့ clean wound တွေမှာဆိုရင် antibiotic ကျွန်တော်တို့လုံးဝမပေးပါဘူးလုံးဝလည်းမလိုပါဘူးဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဘာလို့လဲဆိုတော့အားလုံးကဒီ aseptic clean environment မှာခွဲစိတ်ပြူထားလို့ပါပဲ unless we put hernia operation မှာကျွန်တော်တို့ဒီ mesh တွေပါထည့်မယ်ဆိုတော့ကျွန်တော် pre-op မှာ 1 dose of IV antibiotic ပေးပါတယ်ဒါပေမဲ့ဒီ after the operation မှာလုံးဝမပေးပါဘူးဒီကျန်တဲ့ clean contaminated infected wound တွေမှာတော့သုံးသင့်ပါတယ်အထူးသဖြင့်ဒီ
clean contaminated and contaminated မှာတော့အဓိကသုံးတယ်မှာ you have to prevent the infection လေ the infected wound မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ it is a controversial or it's already infected. So if you all drain that infection, it should become better. So the perianal abscess လို့ဘာလို့မှလဲခါရဲ drain လုပ်လိုက်ပြီဆိုရင်လူကအရန်ကိုတက်တာသွားပါတယ် breast abscess လို့ဟာမျိုးတွေဒါပေမဲ့လည်းကျွန်တော်တို့အားလုံးဒါတွေအားလုံးကတော့ဒီ antibiotic ပေးပါ it depends on where is it ပေါ့နော်ဒီ skin နဲ့ဒီပတ်သက်တဲ့နေရာတွေမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ flucloxacillin ကိုအဓိကထားပြီးသုံးပါတယ် doxycycline တို့ဘာလို့သုံးလို့ရပါတယ်perianal abscess လို့ဟာမျိုးတွေမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ metronidazole တို့ဘာလို့သုံးတယ်ပါတယ် Okay ပါဆရာ Now မေးခွန်းတစ်ခုကတော့ do we need to close back with stitch on abscess after surgical drainage ပါဆရာမဖွင့်ပါဘူးကျွန်တော်တို့ close မလုပ်ပါဘူး abscess ကိုလုပ်ပြီးလို့ချင်း you have to leave it open leave it open ပေါ့နော် about so wash out but if you close it back the infection material although you drain it infection is still there so you have to leave it open but dress with the whatever you are planning to do it မပိတ်ပါဘူး Okay ပါဆရာ Now မေးခွန်းတစ်ခုကတော့ do we need to give anti-tetanus in every wound patient ပါဆရာ every wound patient မှာပေးစရာမလိုပါဘူးဘာကြောင့်ရတယ်လဲဘာလို့တန်ဆူတော့ဟာမျိုးတို့ဓာတ်ခုတ်လို့ရတဲ့ဟာမျိုးတို့အဲ့ဒါမျိုးဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဒီနောက်တစ်ခါ dog bite တို့ဟာမျိုးတွေ human bite တို့ဟာမျိုးတွေဆိုတော့ anti tetanus ဆိုကျွန်တော်တို့ပေးသင့်တယ်လို့ထင်ပါတယ်ဒီကတော့ပေးလဲပေးပါတယ် anti tetanus ဆိုကျန်တဲ့ဟာတွေမှာတော့ကျွန်တော်တို့မပေးပါဘူး not every single ကားတိုက်လို့ဒီရသွားတဲ့ဒဏ်ရာတွေမှာတော့ကျွန်တော်တို့ anti tetanus မပေးပါဘူး Okay ပါဆရာ Now မေးခွန်းတစ်ခုပေါ်လာတာတော့ does abscess heal back to normal after surgical drainage ပါဆရာ Yes it is ကျွန်တော်တို့ဒီ scar တော့ကြံခဲ့မှာပေါ့နော် skin ပေါ်မှာတော့ဒါပေမဲ့အထဲထဲကဟာတွေအားလုံးကတော့ back to normal ပေါ့ Okay ဆရာကျွန်တော်စီမှာတွေ့ရတော့မေးခွန်းကတော့ကုန်ပြီနောက်တစ်ခုပေါ်လာသေးတယ်ဆရာ What analgesic give for wound patient analgesia တော့ကျွန်တော်တို့ကတော့ simple အဖြစ်ဆုံးကတော့ paracetamol ပါပဲ paracetamol ကိုတော့ generally မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့1 gram for 6 to 8 hour လေးပါဒါပေမဲ့လည်း it depends on ကျွန်တော်တို့ဗမာပြည်မှာနေတော့ကတော့500 mg ပဲဖြစ်ပါတယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့ဗမာရဲ့ body kilogram body weight ကလည်းသေးတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ weight you have to stick to that low dose လေဒီတော့ the body weight နဲ့ပေးပါတယ် paracetamol နောက်တစ်ခုကကျတော့ anti inflammatory ပါပဲဒီ NSAID တွေပေါ့နော် ibuprofen တို့ diclofenac တို့ကျွန်တော်တို့ပေးပါတယ်အဲ့ဒါဆိုတော့နည်းနည်းပေါ့ careful with for the peptic ulcer disease ပေါ့ bleeding or perforation တော့မရအောင်နောက်တစ်ခုကတော့ဆရာ how long do you give antibiotic for wound management usually ကတော့ 5 day course or 7 day course ပေးပါတယ်အဲ့ဒါပြီးလို့ရှိရင် reassess လုပ်ရတာပေါ့နော် reassess လုပ်ပြီးတော့မှပေးမလားများသောအားဖြင့်ကျွန်တော်တို့ဆက်ပြီးမပေးပါဘူး initial 5 days လောက်ပေးပြီးလို့ရှိရင်ကြည့်လိုက်လို့ရှိရင် settle ဖြစ်သွားတဲ့ဘန်နဲ့ရပ်ပြီး continue with the dressing ပဲလေ because dressing is the most important thing ဒီ perianal even perianal abscess တောင်မှကျွန်တော်တို့5 day လောက်ပေးပြီးကျွန်တော်ရပ်လိုက်ပါရပ်ပြီးလို့ရှိရင် dressing ပဲဆက်လုပ်ပါဟုတ်ကဲ့ပါဆရာကျွန်တော်မှာပေါ်တာ question တွေကတော့မရှိတော့ပါဘူးဆရာသူကမေးတာတွေကနည်းနည်းများတော့ကျွန်တော်ဖတ်ဖို့ကြံခဲ့တယ်ဆိုရင်လည်းမဖြေရသေးဘူးဆိုလည်းဒီအောက်မှာထပ်ပြီးတော့ပြန်မေးပေးပါဦးဟုတ်ကဲ့
နောက်တစ်ခုပေါ်လာတာကတော့ how to decide dressing changes how to decide dressing changes ဆိုတာတော့ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ဒီခုန infected wound တို့ contaminated wound တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်အများနဲ့ discharge တွေရှိနေပါတယ် they will be accumulated လေဆိုတော့ကျွန်တော်ခုနပြောပြီးလို့ပဲတချို့ကျွန်တော်ရဲ့ patient တွေမှာဆိုရင် sometimes we have to check dressing change for at maybe 2 to 3 times a day it depends on how much is there but usually about after 24 to 48 hours and then you observe how is that the wound looks like and the discharge amount of discharge so usually around 24 to 48 hours but sometimes it may be you need to do like maybe 2 to 3 times a day ဟုတ်ကဲ့ပါဆရာကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆရာအခုကျွန်တော်စီမှာပေါ်တာတော့မေးခွန်းတွေကတော့မရှိတော့ပါဘူးဆရာ ဟုတ်ကဲ့ ဒါပေမဲ့ဟိုပါပေါ့ဒီနောက်ပိုင်းမှာအဲ့လိုမေးခွန်းတွေမေးချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းဟိုဟာကျွန်တော်တို့ပြီးရင်ဒီနောက် section ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဟိုဟာလေး chat box မှာတင်ထားပေးပါမယ်အဲ့ဒီဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးပါအားလုံးဒီနေ့လာတက်တော့လဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်တခုခုဒီခါနေမှလည်းရသွားမယ်လို့လဲgenerally ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့စာမေးပွဲတစ်ခုတည်းအတွက်မဟုတ်ပါဘူးဒီဥစ္စာတော့အားလုံးကိုဒီတစ်သက်လုံးသုံးရမှာပါကျွန်တော်တို့ medical profession မှာရှိနေတဲ့လူတွေအားလုံးတစ်ချိန်မဟုတ်တစ်ချိန်ဒီဟာလေးတွေကတော့အသုံးဝင်မယ်လို့ယူဆပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်လာတက်တဲ့အတွက်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆရာဟုတ်တကယ်လို့မေးခွန်းတွေရှိလို့ရှင်လည်းကျွန်တော်တို့စီကိုဟို email လမ်းပို့ပြီးတော့မေးလို့ရပါတယ်ကျွန်တော်ပြီးရင်ဟိုအဆုံးကြရင်တင်ပေးပါမယ်ကျွန်တော်ဟို moderator ကကျွန်တော်ဒါပထမဦးဆုံးအချိန်